Okol nas w studiu je nasz gość Mateusz Archacki z Koła Dydaktyków. Witamy Cię bardzo serdecznie. Witam wszystkich słuchaczy radia. Dzisiaj rozmawiamy o właśnie Kole Dydaktyków z Uniwersytetu Gdańskiego, no i też sposobach, w jakie możemy dotrzeć do uczniów, bo właśnie dydaktycy nie tylko muszą uczyć, ale też tak uczyć, żeby to właśnie młodych ludzi zachęciło. Na fali popularności literatury fantasy da się też poprowadzić lekcje języka kaszubskiego z tego względu, że właśnie takie motywy rodem właśnie z literatury tworzonej przez Tolkiena czy Sapkowskiego bardzo podobne możemy znaleźć też w legendach. I właśnie to staracie się też wykorzystać jako dydaktycy, prawda? Tak, próbujemy połączyć te wszystkie motywy, aby zachęcić uczniów do czytania między innymi właśnie baśni kaszubskich. Staramy się też wykorzystać różne elementy, różne pomoce dydaktyczne, które znajdują się w internecie, między innymi memy, bardzo znane dzieciom. No i staramy się jakoś zachęcić w ten sposób. Tak jest. Dziecko może, czy uczeń może wykonać sam takiego właśnie mema, i który będzie nawiązywał do tych baśni i legend. I to jest bardzo fajny sposób wyjścia. Podobnie też tutaj dodam, że w ramach tych takich lekcji, też w ramach takiego scenariusza jest powstawanie scenki dramatycznej. Natomiast wszystkim zajmuje się Koło Dydaktyków i to jest wasza propozycja. Chciałbym, żebyś powiedział troszeczkę o samym Kole Dydaktyków. Działa przy Uniwersytecie Gdańskim. Właśnie kto tworzy to koło i czym się zajmujecie? Nasze koło naukowe nazywa się Młodzi Dydaktycy, jak to już pan wspomniał. Nasze koło zajmuje się ogólnie dydaktyką nauczania języka polskiego oraz dydaktyką nauczania języka kaszubskiego. Rozgraniczyłbym tutaj właśnie te dwa poziomy. Jeżeli chodzi o nauczanie języka polskiego, to organizujemy i bierzemy udział w różnych projektach. Pierwszym takim projektem jest spotkanie z lekturą. Organizujemy co miesiąc we własnym gronie spotkanie dotyczące i polegające na omawianiu lektury, ale nie pod kątem tematyki, ale pod kątem takim, abyśmy w przyszłości jako nauczyciele wiedzieli, w jaki sposób prowadzić lekcje na temat danej pozycji oraz wiedzieli, jakie wartości mogą wypłynąć z danej lektury. Jeżeli chodzi o następny projekt, jest to nauczanie Chińczyków z Harbinu. Organizujemy dodatkowe zajęcia właśnie z nimi. Te zajęcia mają na celu pokazać im troszeczkę pod innym kątem kulturę naszą, ale też oswoić z tym właśnie klimatem, który tutaj panuje w Polsce, ponieważ oni przyjechali z daleka, nie mają tak naprawdę tutaj nikogo. No i chcemy też właśnie tak troszeczkę empatycznie podejść. Ci Chińczycy to są również studenci? Czy? Tak, to są studenci teraz obecnie 3. roku filologii polskiej. Czyli w taki sposób możecie nie tylko sami szlifować swoją praktykę nauczycielską, ale także pomagać innym właśnie studentom. Więc to jest ta część jakby związana z dydaktyką języka polskiego. Tylko jeszcze mogę dodać, tak? Bo jeszcze to nie koniec, jeśli chodzi, tylko wspomnę jeszcze, jakie projekty mamy. Właśnie może... chciałem dopytać o kolejne jeszcze związane z językiem polskim, tak. Myślałem, że już tutaj pan chciał przejść do języka kaszubskiego. To... Mamy kontakt ze szkołą z Tadżykistanu, piszemy do nich kartki, listy, oni nam odpisują, spotykamy się we własnym gronie z uczestnikami koła, no i właśnie później, tak co pół roku zazwyczaj to jest, dostajemy listy i robimy z tego taką gazetkę i wszyscy mogą obserwować, w jaki sposób to się odbywa. Ta gazetka znajduje się na naszym uniwersytecie. O samych młodych dydaktykach możemy poczytać, no właśnie, gdzie możemy zapoznać się z działalnością? Widnieje na Facebooku nasz fanpage, Koło Naukowe Młodzi Dydaktycy. Zachęcam do lajkowania, do czytania, do obserwowania. Wszystko jest na bieżąco
aktualizowane. Także Tak jest. Tutaj ja tylko dodam, że filmik właśnie pochodzi z tamtego fanpage'a, filmik, który na naszym radiowym fanpage'u możemy zobaczyć z występu kabaretu Purtce. 2 grudnia właśnie odbywała się barburka z kabaretem Purtce, więc tutaj możecie też pokazać się od tej strony rozrywkowej. Natomiast wracając do tych spraw naukowych, rozmawialiśmy już o tych polskich inicjatywach związanych z językiem polskim, natomiast teraz działania kaszubskie. Tutaj też prowadzicie szereg różnych projektów związanych właśnie z dydaktyką języka kaszubskiego. tak. Pierwszym takim projektem, o którym chcę powiedzieć, to właśnie jak tutaj pan wspomniał, to jest projekt kaszubskiej barburki z kabaretem. W tym roku właśnie odbyła się kolejna edycja. Program tegoroczny był dość obfity, bo nie występował tylko jeden kabaret. Gwiazdami wieczoru była między innymi Tatiana Slowi ze swoim kaszubskim stand-upem oraz kabaret Purtce ze swoim artystycznym programem. Projekt ten łączy ludzi interesujących się kaszubską sprawą, głównie studentów starych edycji Studiów Filologii Polskiej z wiedzą o języku i kulturze kaszubskiej oraz studentów etnofilologii kaszubskiej, no i wszystkich studentów studiów podyplomowych. Nauczanie języka kaszubskiego, tak się to dokładnie nazywa. To jest jedno z waszych działań, natomiast też są projekty, które cały czas trwają, więc jest tutaj na przykład cykl Kasiepści Pytania. Na czym on polega i kogo skupia ten projekt? Cykl wykładów Kasiepście Pytania jest to cykl wykładów międzywydziałowych. Jest to program otwartych wykładów, na które zaproszeni zostali wybitni kaszubolodzy, historycy, językoznawcy, kulturoznawcy. Wykłady odbywają się co poniedziałek. Każdy jest inny, każdy jest prowadzony na inny temat. Jesteśmy już po wykładach historycznych, antropologicznych, językowych, literoznawczych. No i w następnym tygodniu, w poniedziałek, czeka nas jeszcze kwestia związana z muzyką kaszubską, więc zapraszam bardzo serdecznie wszystkich. To są te zajania, ja ci prawie wykonywo kłeło dydaktyków Gdyńskiego Uniwersytetu, a naszym gościem jest Mateusz Archacki, członek tego koła dydaktyków. Rozmawiamy właśnie na temat tej grupy studentów, którzy szlifują swoje umiejętności dydaktyczne i rozwijają to wszystko. Tym bardziej, że kaszubska dydaktyka to jest bardzo młoda dziedzina, więc tutaj jeszcze dużo jest do zrobienia. No i w tej pracy ja po prostu życzę wam powodzenia i dziękuję bardzo. Dziękuję również.